Pertama-tama, tumis bumbu iris hingga harum. 6 butir bawang merah dan 3 siung bawang putih. Lalu masukkan 2 buah cabai merah yang sudah diiris serong dan 1 ruas lengkuas yang sudah dimemarkan. Tambahkan 3 sendok makan tauco, masak hingga mendidih. Lalu masukkan 1 ikat kangkung yang sudah dicuci bersih dan disiangi. Masak dengan api besar sampai kangkung layu, lalu angkat dan siap dihidangkan.